MP kelik mate labang so bang phukang wai adhiu samen niltum karbil chali asong bana bangke ASDC asong pen mate ASDC regional political party pen kachotoi jun ake hai sir Johnson be upon si niltum bangke cerap cetudun po pusi niltum cerai ponlo lapen kopi bosi kacerap cetudun nangko bangalalo ladak ilitum Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong atokno Karbi Anglong atangpi Karbi Arat kedo an bustame ladak political national political party bustame dambom lo bangbom lo lason athaksi 15 years ke national congress atumsi nangchari dat alam tum dak council election na chapahai et lapen assembly MLA election na chapahai et lapen parliament election da langtum chapahai et bustame ilitum Karbi Anglong West Karbi Anglong dimaso arat akemang ahemprek bangke pinyan ta nang pichun bitha kedelo lason taksi 2014 Kongres ke chok chilo Kongres ke hoi helo Kongres ke hemprek nawan bijak thelo pu Karbi Anglong rat atum Tunisia ke alang litum konsil kacari bom tu bangsi aku BJP a political party along alang litum cingbiru pensi je BJP a party si hemprek nang pipo lapen BJP a party si litum Karbi Anglong West Karbi Anglong dimaso arat atum afhan sami akemang litum constitutional right sami litum hanamang ke nang pelong pipo mate nang pipo besi alang litum bangke cecak lo lason taksi ilitum dak LK Advani besame wang lo ilitum Karbi Anglong along lapen Rajnath Singh non defense minister lang itame banglo lapen home minister Amit Shah besame banglo lapen Loring Thipi lang besame deputy prime minister Narendra Modi besame ningkan pho afram besame banglo stame alang itum akacicak alang itum Karbi Anglong ara aphan labangso hemprek ki piji bangke piniani bangke thek mane pudamune alang li chipidun rekji alang like piniani enta arjaptip non nilitum join program same ASDC KSA KNC same give and take aputhak apustame nilitum arjaptip lapen non hejong PGR long same labangso illegal settlers samanda la thali nangji eviction nangji bangge nilitum karjaptip kaji song thip join si council ben atum same alang tum bangge laso notice bang pinangkok lo lasi election det pusi nilitum afan nangchi chaklo nona bangala code of conduct lo ladak code mane aladak system do laso joksi election claim theke lo lasi election det lo prote election pon pusi alang li chaklo por jongsi election det alang litum jongsi election claim pon prote mission alam lo jongsi claim on people te nilitum karbilu chali asong pen chenglok la pen Karbi Anglong arat kedoan lapen ako ASDC KSA KNC pen samen nil domangke ako puthot arjap tupen labangso kachisong bangke lansu si ami de pathipo lapen ako labangke nil dom chunjitik bangke chisong ponpo ladag bangke kipudamji bangke lasi national political party BJP a party lapen Congress a party ke ilitum aphan ke hemprek ke nak bijak thelo pu nilitum chini pamekasi lasi non bangke ilitum bangke hala Jharkhand long lapen Telangana long ilitum la alang litum aphan ke pi hemprek same alang litum hala dak alang litum asongjapu mate alidar tung bang alang litum bang ke pilo alang litum la arpu pen same alang litum chethan hai same alang litum bang ke dak Karbi Anglong Autonomous Council MEC pen ke chenglok EM CM MLA MP dum same alang litum hemprek farman ke alang litum arpu pen alang tum kusun mapi sunai he alang tum arpu pen je thana he laso bosi piniar ni ta eletum Karbi Anglong West Karbi Anglong dimaso lapen Karbi Anglong rat kemang hemprek abang ke eletum piniar ni ta chunche derlo laso jok sin eletum abang ke eletum ning thepik alang like keramtang ningkan trok to alang li yeman lo lapen ako CM ta ningkan pliman lo alang li ke hai sir Johnson be alang li ke piniar ni ta national political party ka chingbi dunawe Congress long ta dunde lapen BJP long ta dunde alang li arjap thip alang li phan ke pudang lo bolte inut CM ke man tang bang lo bolte alang li ke hem ke mesian ave arit ke mesian ave long le phelang ave diforong supi long same alang li methang hem alang li ke do hemanta ave alang li kona ne department quarter hem long sike dunang jinso me alang li la ar phan la an ka sacrifice lapen
alangli ke do hosi ilutum la independent day punon republic day punon national flag ke alangli ke do CM ke do hosi ke hoskang long cheng lo la pen MOU power bang alangli si check exercise kang cheng lo la si niltum non daning the alangli jong si haidet lo tang te ilutum la dui hoya kisung bang ke cheng lok ilutum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dimahasol, apen Karbi Anglong, rat akemang hemprek bersama alangli parliamen, session along alangli kuson mapui alangli aladak asyang tong buku lo 1995 1 April bangta alang tum autonomous state article 2 puri autonomous state po definition alang tum mangai pilo lang pamika kita alang tum stati de chini ne det ma athima autonomous state lote state within state mane isia state alo mane isia kusun ma pu arai jolong sia ko isia mane huru eta raijo mane isi mini state asom sila da bangai ceplang pu laso oposi autonomous state alam ke budam dam lasi jong autonomous state abang ke itum article 3 kali lage separate state kali lage autonomous state ke itum afan provision ng bp ko Indian constitution ng bharatiya সংবিধান long dia cari allo aron long sami pini anian ta halda ke kitok dak dokok lo sami pini an de labang so bang ke pecun celang labang so bang ke implement belang rupayan kuri lang labang so alam tichom lasi ASDC KSA KNC Kacesong ajakong lapen non ta basame ASDC candidate aphan kape remji pharabangsi APSLC atuma bang same jai kathar basame Karbi Anglong arar phan pamanghu lapen labangso riso ejang mate Karbi Anglong sarfu la mane voters ke doan mate alang tum voting rights ke doan tum harabang ke kapamanghu si mane regional ASDC political party afan nange thak dun pen mane BJP party afan national political party BJP afan ke pahai APSLC party afan abang ke alang tum han ki putot alang tum han ki pusit alang tum han ka sorsar lapu alam ki kali seme alang tum han abang ke rat si thek rong lo je alang le tum abang ke labangso autonomous state demand committee di autonomous state demand committee thihek men ASDC regional political party do kok pensi alang le tum abang ke non APSLC si regional political party pu raralong ke dam per kapamanghu sami alang tum ke piniar nianta alang tum ke recognize registered lason political party ke takalilang alang tum non nomination ke file sami independent basi ke lang ke lalo lasi kudam lo pulutang te APSLC tu mangke alang letum plan rapet asongnya po angbong anta alang tu mangke kaci putot kaci pusit alang tu angbong anta buson mapui kacing hon seroi ebe alang tu mento dia seroi ebe alang tu angbong ke claim tam ta cheton te son teklong lapen buson lason cheton te puluti ilitum akarbi arat gitu anaphan alangli inur MP kuson si alang li rat pon keja pon theko alang li rat kuson si alang li pachingri pon theko la solam lo he lasi eson alam bang ke lalo nili pudakji alam theke lalo APSLC ke nili tum extra labangso parliamentary labangso kachesong ASDC KSA KNC labangso hemprek kachesong ajakong risoi jang to pon ajakong nang ke thak dun kusi alang li phana bang ke jong nang kok bujai kathar phana bang ke lalo isona bangke lalo alang li kupia polonte ASDC political party doko ko OPC kupia polonte APSLC mahang bathek dalang ke ante lasi lada bangke labangso regional political party nang ke thak loge bangsi karbilu chali asonga bangta aru arim mate affection bangke nang je thak dun doko lo lasi nona bangke aja ko mane thak kupia polon lahe dun nang ke lo comfortable luxury comfort dulu mana kontrak lo mana ko kontrak bill kontrak kan sudah nampo bill lo mana ko ado kisu guys sedang lo mana ko ala tu lo remission bed ala tu jui lo mana ko dang lo mana ko aki cumi culo mana ko kali mana langsung sih ala ko ini tu dah pinier ni to kayak tangkring ala tu BJP party national political party so ni itu dah ceratu kepilo untuk tahu ni welcome Singapore tapi itu mesti dilo itu ke compromise ni itu mesti Georgia itu cuma boleh
lapen ini tuh biar mungkin ekonomi betul. BJP atum apren kongres tuh nikah tuh boleh cari jadi apren kongres kicok kini kicok pulau alar tuh konsil election sepai lo MLA election sepai lo MP sepai lo ada karbian lo mes karbian lo di masa orang akibat itu lah karena akibat itu lo begitu lo deh ada akibat ahem awal ada deh ada akibat pilih yang ini mereka itu itu masih son taksi BJP itu langsung BJP apa lo karbian lo mes karbian lo agak itu konstitusional right itu artikel 2 pakai Picun break pun itu sih, sampai pilih ni langsung sentral lo, ke ningkan cek pengen lo. Istilah lo ningkan soksi lo, apa atau ningkan po, ningkan soksi. Maka konsil lo ningkan bocarian lo. Non konsil lo sampai pilot konsil atau satu sebenarnya carian lo. Non ningkan ini kita pilot MC election nanti le ko, sampai MLA election mana yang sih. Langsung election apa tu bom, election apa lo dolar nanti tu bom.